Эпӗ Владимир, Ленин ячӗ те Владимир. Юрий кунтан тӑрса тухса кайрӗ, вӑл Ильич, Юрий Ильич. Апла пулсан эпир иксӗмӗр кунта Владимир Ильичсем ларатпӑр. Лере пирӗн аслӑ Владимир Ильич ларать. Вӑл чӑн чӑваш пулнине пӗрре те иккӗленместпӗр эпир. Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш Республикине чӑвашсем, ытти халӑхсем хирӗҫ пулнӑ хӑйсем те пире автономи тума. Анчах та Ленин вӑйпах хӑй чӑн чӑваш пулнипе Ленин пулман пулсан Яковлев та ҫукчӗ. Ленин пулман пулсассӑн республика та пулмаҫҫӗ. Пирӗн вӑйпа чӗнсе илсе автономи туса панӑ. Автономи тунӑ хыҫҫӑн Сталин пулман пулсан Чувашская республика та пулмаҫҫӗ. Сталин чӗнсе илет те тутарсем тунӑ, пушкӑртсем тунӑ, ыттисем те тунӑ. Пире эй, чӑвашсем, эпир ҫавӑн пек пире ним те кирлӗ мар, кунта та лайӑх ҫитет, унта та лайӑх пире пурӑнатпӑр. Сталин каланӑ, чӗнсе илнӗ те «Создайте Чувашскую республику» тенӗ грузин акценчӗпе. Пирӗн калаҫу «Ой, пирӗн даже столица тума, тӗп хула тума хули та ҫук. Вы об этом не беспокойтесь, мы сделаем вам столицу, идите работайте». Вот ҫапла республика пулнӑ, Ленин вӗрентӳҫӗ Ленин ятне чи-чи чаплӑ ҫӳле ҫӗклекенӗ Сталин пулнӑ. Ленин чухлӗ пӗлекен ҫын никам та пулман, ют чӗлхесем вӗрентнипе пӗлетӗп, пӗтӗмпех тӗпченӗ, вунӑ чӗлхепе ҫырнӑ хӑйӗн ӗҫӗсене. Что делать текенни ӑна вӑл нимӗҫле ҫырнӑ, эпир вуланӑ, пӗлетпӗр, Ленин всегда пултӑр пирӗнпе яланах. Но ӑна суймасӑр калатпӑр, тӗнчере урӑх политический руководитель 55 том кам ҫырма пултарнӑ. Германинче нимӗҫле тухса калаҫать, Францинче французла калаҫать, Польшӑра поляк чӗлхипе ӑҫта кайнӑ, унта вӗсен чӗлхине пӗлет. Мӗншӗн тесен вӑл пӗлнӗ чи ватӑ чӗлхе, Европӑра пӗртен-пӗр упранса юлнӑ чӗлхе, чӑваш чӗлхи. Шӑнкӑр-шӑнкӑр, вӑштӑр-вӑштӑр, кӗштӗр-кӗштӗр янрать. Ӑна пӗлнӗ-туйнӑ, ҫавӑнпа чӑваш чӗлхи пӗлнӗ май вӑл ют чӗлхесемпе те питӗ лайӑх калаҫнӑ. Сывӑ пултӑр, товарищ Сталин Владимир Ильич, эпир ӑна ӗмӗрте те манмастпӑр. Унӑн ячӗ яланах янратӑр, ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эпӗ чӑн-чӑн чӑваш ачи. Царь патша вӑхӑтӗнче эпир трахомный халӑх пулнӑ. Пирӗн ҫине как инородцев тесе каланӑ, как второсортная нация. Ну, да, хут пӗлмен ҫынсем и пӗлме паман та даже пире. Мӗншӗн пире хӗсӗрленӗ. И каласшӑн, Ленин Сталинпа пӗрле тӑрӑшса, Сталин каждый халӑха хӑйӗн республика ятне панӑ, автономи и государственность панӑ. И вӑхӑтра питӗ мудрый политика пулнӑ. Еще раз каласшӑн, ҫавӑн пек Ленин, Сталин пек ҫынсем пулсассӑн только Раҫҫей та Пӗтӗм халӑх та тӗнчере те телейлӗ пулаҫҫӗ, сывӑ пулаҫҫӗ. И, и за Ленин, Сталина, халь Ленинӑн 48 ҫул пулать. Вӑл ун ӗҫӗсем ӗмӗрлӗхех Ленин ӗҫӗсемпеле, Сталин ӗҫӗсемпеле, Карл Маркс ӗҫӗсемпеле, Карл Марксра 200 ҫул пулать. Пӗтӗм тӗнче вӗренет, пӗтӗм ун пек чаплӑ экономистсем, политический деятельсем пулман темелле. И вӗсен ӗҫсемпеле пӗтӗм тӗнче усӑ курать. Капиталистсем та, Америка та, Япони та, Китай та, пурте, пурте, пурте. Мана питӗ савӑнтарать Ленин Владимир Ильичра чӑваш юнӗ пулнӑ. Ҫак сӑмаха каларӗ Чутай Юрки, чӑваш писателӗ, офицер. Алексеевич. Муркаш районӗнчи Мӑн Шаптак ялӗнче пурӑнакан ҫын эп. Эп вун ҫул арминче пултӑм, салтакра пултӑм, служба пултӑм, кан эп мӗн каласшӑн? Ҫак Владимир Ильич кунӗпе мӗн каласшӑн? Вӑл ӗҫчен халӑха ҫутта кӑларнӑ вӑл, ӗҫчен халӑха. Ҫутӑ тӗнче кӑларнӑ ӗҫчен ҫынна. Колхозника хресчене вӑл мӗнле калас, питӗ нумай ҫынна яланах ыр сӗнме сӗннӗ. Урӑх кам пирӗн манма юрамасть ӑна, потому что вӑл пирӗн чӑваш Ионя Владимир Ильичӑн унӑн ашшӗ даже ҫавӑн пекех. Ашшӗ Турай Пермь Муркашӗнче Турай ялне Турай шкулне уҫнӑ 115 ҫул калла. Ҫавна каласшӑнччӗ. Ырри пултӑр пурне пурне. Чӑваш. Тавтапуҫ. Виталий Прохоров. Эп кӗскен кӑна калап. Революци ялавӗ айӗпе, айӗнче Ленин ҫулӗпе эпир ҫирӗппӗн утатпӑр пурнӑҫ ҫулӗпе. Вӑл хӑварнӑ ӗҫсене вуласа, пурӑнма вӗренсе, ҫав вӑхӑтрах вӑл мӗнле каласа хӑварнӑ учиться, учиться и учиться, как завещал великий Ленин. Вот ҫав вӗренмелле пурнӑҫ тӑршшӗпе ача чух та, ватӑлсан та яланах вӗренмелле. Вӑл ҫав сӑмахсене ӗмӗрлӗх асра тытса юлнӑ, ҫав принципсемпе вӑл вӗрентнӗ ӗҫсемпе, тӗллевсемпе пурӑнатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе утатпӑр. Ҫавна кӑна каласшӑн. Ун ятне манмалла мар, мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та историлле, историре пысӑк йӗр хӑварнӑ. Пире темиҫе малашлӑх поколенисем валли ун ӗҫӗсене вуласа, пурӑнма вӗренсе пурнӑҫа тытса пыма питӗ нумай. Мешков Георгий Петрович, город Чебоксар, родился в 49 году в мае месяце. 10 Значит, сегодняшний день, почему у меня встреча так произошла, познакомился неожиданно. Вчера, открывая календарь перекидной, настольный, я инженер-строитель, кстати, пенсионер, ветеран труда. И читаю, смотрю на 22 апреля, как обычно было, в календаре не указывается день рождения Владимира Ленина. Хотя художники, писатели и прочие, прочие такие среднего, скажем, уровня люди, они отражены, а вот Ленина не было. И поэтому сегодня мы вот оказались здесь. Но я хотел отметить несколько главных моментов касаемо того, что я, конечно, всегда себя называю детем социализма, что иногда некоторых современных руководителей как-то обескураживает и ведут себя не очень понятно, да? Вот. Но я говорю, да, нас воспитали так, учили просто и ясно, меня папа так учил. Сын говорит, живи просто, чужое не бери, свое не отдавай. Вот как учили. Папа у меня был 40 лет коммунистом. Ну, Ленин для нас был, мы постоянно с 9 школы, я на Богданке вырос. И мы на демонстрации 7 ноября ходили, это было очень памятно, холодно было. Но мы, мальчишки, всегда, каждый стремился получить не просто Косыгина или Брежнева, но Ленина портрет. И вот мы таким образом с Красной площади проходили эти дела. Очень памятно, я был октябренком, пионером, комсомольцем. КПСС, ну так получилось, не вошел. Но живем, помним, любим, ценим и по жизни воспитываем своих детей. У меня два сына, оба отслужили, кстати, хотя я мог откосить сыновей от армии. Я и с Ковальчуком был, с военком знаком, полковник Ковальчук, и, значит, Лев со Львовым, московский военком. Я за волейбол играл за гарнизон военный, город Чебоксар. Но я не поступился этому, у меня два сына отслужили, сам я тоже отслужил. В пехоте на китайской границе, 69-71 годы. Старшина роты, гвардии старший сержант Мешков Георгий Петрович. Вот, поэтому Спасибо. Ценим, любим. И Владимир Ильич пока живой, мы будем бесконечно помнить и передадим свои познания и свое умение любить его нашим детям, внукам и внучкам. Семенов Юрий Ильич, член КПРФ, секретарь парторганизации номер 16 городского отделения КПРФ город Чебоксары. Сегодня светлый праздник, день рождения Владимира Ильича Ленина. Мы, наше поколение, поколение советских людей, которые сегодня мы представляем все советский народ, потому что все оттуда вышли. Это Ленин, вся основа нашей жизни, нашей деятельности, то, что прошло за годы советской власти. Сегодня на митинге при возложении цветов памятнику Ленину первый секретарь Чувашского рескома КПРФ, депутат Государственной Думы Шурчанов прекрасно изложил суть Ленина, ленинизма, государственности Чувашской Республики. Нашей жизнью обязаны этому выдающемуся политическому деятелю, вождю мирового пролетариата Владимиру Ильичу Ленину. Поэтому Спасибо. о его деятельности, о его заслугах перед мировой историей должны знать наша молодежь, наши дети, наши внуки. К сожалению, сегодня эту истину, эту истинную правду официальная пропаганда скрывает от молодежи, от народа. Все буржуазные идеологи пытаются чернить все то, что было при советской власти. Сегодня вот в этих темных тонах только каждый день средства массовой информации муссирует прошлое, что оно не соответствует, что тогда неправильно жили, и всячески пытаются сегодня очернять прошлое. Поэтому мы нашим внукам, нашим детям должны постоянно доводить, доносить до их сознания о нашем прошлом и о настоящем будущем. Поэтому сегодня надо еще раз громко озвучить тот лозунг, что Ленин жил, Ленин жив, Ленин будет жить. Спасибо. Спасибо.